Lagi pilek tapi masih pengen olahraga? Tunggu dulu, jangan asal nekat, bisa-bisa flu kamu makin parah. Saat flu ringan menyerang, tubuh kamu sebenarnya lagi kerja keras ngelawan virus. Kalau kamu maksain olahraga, apalagi yang intens, bukannya makin sehat, tubuhmu malah bisa tambah drop. Tapi kalau gejalanya cuma di atas leher kayak hidung mampet atau bersin ringan, olahraga ringan seperti jalan kaki atau stretching masih boleh, asal nggak dipaksain. Tapi kalau udah mulai demam, batuk berat, atau pegal-pegal, itu sinyal buat istirahat total. Ingat, istirahat juga bagian dari proses penyembuhan. Jadi, dengarkan tubuhmu, jangan cuma karena pengen fit, kamu malah bikin makin sakit. Jangan lupa subscribe, like, dan komen kalau kamu pernah ngalamin hal ini juga.